Hambai, chini joto warrior rokno, chini YTF ni, chini TWF ni, Tipra Motha ni. Chwng tini oro kaisa khaduma rally ma khaikha, tamni hwnkha khe miya haiya khe ba tini aichugo kisu chini sontrasbadi rok Tipra Mothani samung humungno chajakya wngwi chini santino bongo khaina bagwi borok tini chini Tipra Mothani chini flag, chini permanent flag, chini Tipra Mothani, chini Jirania Khola party office ni bwskango chini songchajak tongmani, oborok tini chini sontrasbadi rok, Bubagrani samungno kebengnai rok, chini Greater Tipraland ni chobano kebengnai rok, borok tini horo phaiwi chini flag tintano borok tanwi khitarwi twlang thangkha. Aboni bagwi chwng joto chini Tripura hasteni twma Musulman, twma Hindu, twma Tiprasa, twma Bangali joto dophani borokno chwng kobogo. O bwskangni chini Durga Pujani utsob, obo hai utsob bwskango tini chini jebabe Jirania Khola o chwng bebak santi priyo khe chwng jebabe tong tonglaio oro chini Misro bosti, chini Muslim bosti, chini Bangali Tripura bosti o. Obo hai khe borok santini bongo khaina bagwi borok ekta obo pre-planning khaiwi chini Tipra Mothani flag rokno borok tansi kwlang thangma bai chwng tini belai khe chini o Tipra Mothani chini Jirania Kholani Tipra Motha rok belai khe bongni o tongmung sitrano selengjagwi chwng tini kaisa khaduma rally khaikha. Tamoni bagwi khe chwng tini obo hai borok rokno chwng openly challenge khaina muchungo. Jodi borok rajniti thwngnani muchung khe bongni aswk sahos tongkha hwnkhe open borok tini misil khaidi, meeting khaidi, open field khaidi. Tamoni bagwi tini hu huijagwi borok tini aichugo chuak nwngwi borok tini omo hai khe flag rok tansuna nangkha ba. Jodi bongni thani aswk rajniti ni power tongo hwnkha khe, rajniti thwngnani rwngo hwnkha khe, chwng borok bai challenge khaio, open challenge khaio. Phaidi norok bo Tipra Motha hai, norok bo open nokhodi, songram khaidi, nongni party no norok phuar rwdi hinwi chwng borokno sao, tei husiar rwo. Next time o jodi kuno Tipra Mothani ekta flag, ekta festoon, ekta banner borok jodi yak rwkha hwnkhe, chini kormi ni upor yak rwkha hwnkhe, chwng borokno sanai, open challenge khainai, chwng norokno chini Jirania Kholani wngthung ba ala jagani wngthung, chini joto CPM khainai, BJP khainai rokno chwng nok nogo thangwi chini Tipra Mothani flag no chwng borokno kai rwnai, kwtal khai kai rwnai hinwi chwng borokno open challenge khaio. Tai khajani takhuk tei bukhuk song, chini Durga Puja, tini simi chini puja, jotono tini khatung khaja Durga Puja no twiwi joto jati upojati, joto Tiprasa, chini Hindu, jotono tini Muslim, obo hai utsob rokno upobhog khaidi, kaham kwrwng khaidi, obo hai jorao je chini